Pourquoi es-tu si triste? Peut-être a-t-il raison. Peut-être sommes-nous trop différents. Peut-être devrait-il se faire examiner le cerveau. Je pourrais m'en charger. Mais peut-être est-il vraiment fait pour elle? Même si elle est vivante, avec ses joues toutes roses et son cœur qui bat. Oh, ce genre de fille, il y en a partout. Tu vaux tellement mieux. Tu as une merveilleuse personnalité. Qu'est-ce que tu peux envier à cet enfant gâté, dis-moi? Jamais elle ne saurait resplendir autant que toi. Oui, mais son cœur bat. Mais c'est surévalué. Surestimé. C'est pas si. S'il connaissait l'Emily qu'on connaît. Et cette petite tête en l'air ne porte même pas son anneau. Et elle ignore tout du piano. Et de la danse. Ou du chant. Non, elle ne te vaut pas. Elle respire, en tout cas. Ne t'en fais pas. Pas futilité. Surestimé. Exagéré. Si au moins il savait comme tu as de l'éclat. S'il savait tout ce que l'on sait de toi. Si je touche la flamme d'une chandelle, je n'ai aucune douleur. Si on m'enfonce un couteau, je n'ai pas peur. Je sais qu'elle a un cœur qui bat et que tout est mort en moi. J'ai pourtant cette douleur qui me dit que ce n'est qu'un leurre, qu'il me reste encore une larme à verser. Le seul attrait qu'elle a, cette créature-là, cet être en vie, voilà. Surestimé. Et dépassé. Et tout le monde le sait bien, que ce n'est que passager, et que c'est notre destin qui s'empresse de tout régler. Crevant. Important. Lassant. Insignifiant. Si au moins il savait comme tu as de l'éclat, s'il savait tout ce que l'on sait de toi. Flamme d'une chandelle, je n'ai aucune douleur. Dans la glace ou dans le feu, je n'ai pas peur. Et je sens se briser mon cœur. Il ne bat plus, il est en pleurs. J'ai pourtant cette douleur qui me dit que ce n'est qu'un leurre. Même si je suis décédée, je crois qu'il me reste une larme. Merci.